Asesiadau. Pwy ddylai gael un a beth yw ddisgwyl? Asesiadau ar gyfer oedolion sydd angen help. Mae asesiadau ar gyfer oedolion i bobl dros 18 oed sydd angen help oherwydd ei bod yn sâl neu'n anabl neu a chyflwr iechyd meddwl. Os nad yw'r oedolyn rydych chi'n gofalu amdano wedi cael cynnig asesiad, dylech ofyn am un. Gallwch ofyn i'ch cyngor lleol am asesiad dros y ffôn yn ysgrifenedig neu ar-lein. Ond, yn gyntaf, rhaid i chi ofyn i'r person rydych chi'n gofalu amdano os ydynt am gael asesiad. Os na allan siarad dros yn dy hunan, gallwch ofyn am asesiad ar ei ran sy'n golygu y gallwch ofyn ar ei cyfer. Os ydych chi'n gofalu am rywun, nid oes rhaid i'r person rydych chi'n gofalu amdano gael asesiad mwyn i chi gael un. A gallant gael asesiad o hyd yn oed os ydych chi eisoes yn gofalu amdanynt. Mae eich asesiad ar wahân i'w asesiad nhw. Gallwch chi a'r person rydych chi'n gofalu amdano ddewis cael asesiad gyda'ch gilydd, ond bydd yn dibynnu ar y cyngor os gallant eich asesu chi ar oedolyn ar yr un pryd. Sut i baratoi ar gyfer asesiad? Cyn asesiad, dylech chi a'r oedolyn rydych chi'n gofalu amdano feddwl am rai pethau pwysig. Pethau fel ei anghenion, anghenion ei teulu a'i plant, ei lles, y pethau y maent am ei gwneud, y bobl y maent am dreulio amser gyda nhw, a'r lle y maent yn byw, ac os yw'n gweddu i'w anghenion. Efallai bydd angen help ar yr oedolyn rydych chi'n gofalu amdano yn ystod yr asesiad. Gallwch chi neu rhywun arall fod yno os ydyn nhw eisiau. Os nad oes neb i helpu, rhaid i'r cyngor ddarparu rhywun. Ar ôl yr asesiad, gall yr oedolyn rydych chi'n gofalu amdano gael cymorth ychwanegol neu beidio. Ond, yn naill achos neu'r llall, dylai'r cyngor barhau i roi cyngor am ei hanghenion, sut i gael gofal a chymorth mewn mannau eraill, sut i gael help gydag arian, sut i atal problemau rhag gweithygu, sut i gael help i chi fel gofalwr. Fel ei gofalwr, rhaid i chi ddweud wrth y cyngor pa gymorth a chefnogaeth yr ydych yn hapus i'w roi a pha gymorth nad ydych yn hapus i'w wneud. Yna, gall y cyngor wirio a'i holl anghenion yr oedolyn yn cael ei diwallu. Does dim rhaid i'r cyngor helpu'r oedolyn os yw ei holl anghenion yn cael ei diwallu'n barod. Gallai'r cyngor gefnogi oedolyn trwy wneud pethau fel darparu gwasanaethau neu arian ar gyfer gwasanaethau, gwneud newidiadau i gartref person anabl fel gosod rheiliau bach, darparu gofal ychwanegol ar ei cyfer, fel y gallwch gael seibiant, darparu pethau fel prydiau bwyd, cludiant a gwasanaethau golchi dillad. Efallai y byddant yn cynnig gwasanaethau am ddim, neu efallai y bydd rhaid iddynt godi tal, byddant yn gwirio'n gyntaf faint y gall yr oedolyn fforddio ei dalu. Os bydd iechyd y person yn gweithygu, gallwch ofyn am asesiad newydd. Gall hyn ddigwydd unrhyw bryd y bydd iechyd yr unigolyn yn gweithygu. Asesiadau ar gyfer plant sydd angen cymorth. Efallai bydd angen cymorth ychwanegol ar rai plant gan y cyngor, enghraifft os ydynt yn anabl. Os ydych chi'n meddwl bod angen asesiad ar blentyn, dylech ofyn am un. Gallwch ofyn i'r cyngor am asesiad dros y ffôn, yn ysgrifenedig neu ar-lein. Wrth asesu plant, rhaid i gynghorau feddwl am pa gymorth y mae'r plentyn ei eisiau, pa gymorth sydd ei angen ar y plentyn, pa gymorth sydd ei angen ar y rieni, lles y plentyn, anghenion plant eraill yn y cartref.
Efallai y bydd cynghorau'n gwneud asesiad plentyn, oedolyn a gofalwyr ar un pryd. Sut i baratoi ar gyfer asesiad? Gwnewch ffeil o'r holl wybodaeth sydd gennych am y plentyn. Er enghraifft, casglwch yr holl wybodaeth feddygol a llythyrau gan y meddyg. Efallai y hoffech chi ofyn i ysgol y plentyn am wybodaeth sydd ganddynt amdanynt. Os ydych chi'n meddwl y byddai'n helpu, gallwch ddod â rhywun arall gyda chi yn yr asesiad. Meddyliwch am yr hyn y gallech fod eisiau ei ddweud. Pethau fel, sut y mae gofalu yn effeithio arnoch chi a'ch teulu? Anghenion y plentyn? Pa gymorth sydd ei angen arnoch? Beth all ddigwydd os na chewch help? Gwnewch nodiadau yn ystod yr asesiad, os ydych chi'n meddwl y bydd yn helpu. Gall plentyn gael cymorth ychwanegol ar gyfer pethau fel help gartref, clwbiau ar ôl ysgol, help gyda chludiant, helpu i wneud newidiadau i'w cartref fel rampiau neu reiliau, help gyda'r gost neu bethau fel gwyliau, neu gymorth ychwanegol fel gallwch gymryd seibiant. Efallai y bydd y cyngor hefyd yn cynnig gwasanaethau eraill i'ch helpu chi a'r teulu. Ni all y cyngor godi tal am unrhyw gymorth y maent yn ei roi i blentyn. Pan fydd plentyn yn dod yn oedolyn, bydd angen asesiad newydd arno. Os bydd iechyd y plentyn yn gweithygu, gallwch ofyn am asesiad newydd. Gall hyn ddigwydd unrhyw bryd y bydd iechyd y plentyn yn gweithygu. Asesiadau ar gyfer gofalwyr ifanc sydd angen cymorth. Mae gofalwyr ifanc yn blant o dan 18 oed sy'n gofalu am rywun. Efallai y bydd gofalwyr ifanc yn gofalu am riant sydd angen cymorth. Bydd asesiad yn darganfod pa gymorth sydd ei angen ar y gofalwr ifanc. Mae'n bwysig diogelu lles y gofalwr ifanc, ac i wneud yn siŵr nad ydyn nhw'n colli allan ar bethau pwysig fel addysg. Gall cynghorau fyny asesiad os ydynt yn credu bod lles gofalwr ifanc mewn perygl. Gallwch baratoi ar gyfer asesiad fel gofalwr ifanc yn yr un modd ag y byddai gofalwr sy'n oedolyn yn ei wneud. Asesiadau ar gyfer rhieni ofalwyr sydd angen cymorth. Riant ofalwr yw rhywun dros 18 oed sy'n gofalu am blentyn anabl. Dylai cynghorau asesu rieni sy'n ofalwyr cyn gyntad ag y byddent yn gwybod bod angen help arnynt, neu pan fydd riant ofalwr yn gofyn am help. Gall cynghorau asesu'r riant ofalwr a'r plentyn anabl ar yr un pryd. Wrth asesu, dylai'r cynghorau feddwl am bethau pwysig fel os oes angen cymorth ar y riant ofalwr. Os gall y riant ofalwr ddarparu cymorth sydd ei angen ar y plentyn. Lles y riant ofalwr, lles y plentyn a lles unrhyw blant eraill sy'n derbyn gofal. I gael gwybodaeth am sut y mae asesiadau'n cael ei gwneud, cliciwch ar y ddolen yn y sgrin i fynd ymlaen at fideo YouTube nesaf y gyfres hon. Ac, os oedd y clip hwn yn ddefnyddiol i chi, hoffwch y fideo a gwthiwch y botwm tan ysgrifio.